tervitus, lugupeetud jalgpallihuvilised, kes olete kogunenud siia Viljandi linnastaadionile osasaama Eesti jalgpalli meistrivõistluste meistriliiga 24. vooru kohtumisest, kus vastamisi on tabeli viies meeskond Viljandi jalgpalliklubi Tulevik ja meistriliiga liidermeeskond Tallinna FC Levadia. Yeah.
Aitäh, Nada! За неё всегда мы болеем! Никогда в беде не оставим! Только Сталин, только Ливанья! Только Сталин, только Ливанья! Последний шанс. Tartust on tulnud selline teada, et Tõmme Kalja on läinud Tammeka vastu 1-0 juhtima.